Pigpapasalamat kan 66 anyos na si Nancy Ortua kan Barangay Daat Lagunoy, Camarines Sur na nakaabot sa saindang banwaan ang tarabangan karaban kan Ako Bicol Party List kan nakaaging Biyernes. Istorya niya, inamayan nindakan sa iyang esposo ang pagpasiring sa venue sa Municipal Covered Court, ngani makapagpa-check up asin makahagad nin bulong para sa saindang mga kamatean. Sa mga maayong pambakal bulong, dakula pong tabang ini. Ang bulong baga mo niyan, mahalon. Ugmaman ang 69 anyos na si Edmundo Abante kan Barangay San Rafael na naidarakan partido ang karaban sa saindang banwaan. Arod niya daang may manlain-lain ng kamatean asin kapuspas sa buhay, dakulang bagay ng gadaa ang karavan. Dakulang bagay, nakakatabang sa mga kasaraditan, mga pobre. Para sa ako, nagpapasalamat ako na nakaabot sila hindi sa Lagunoy. Sigun kay Lagunoy Acting Mayor Jerry J. Crimoto, dakulang onra ini sa inda, urog ng kadakol ng gada nangangaipon ng serbisyong medikal sa saindang banwaan. Laom niya man na dakol pang karaban ang ikondusir kan partido sa saindang lugar para dakol pang buhayan masugpunan. Pag-inot nga din sa pag-abot pa lang ninda, ini-expect mi lang, perang services lang itataw ninda, pero ngunyan overwhelming po maray, kadakol ng sponsors, and we are really very happy kasi ang mga tao man nahiling po nindungon yan, miski mainit, miski halaba ang pila, talaga naghahalat sinda, yung tinatawan ninda ng pagkakataon, nakita po gabos, matawan ng serbisyo, ma-accommodate po gabos. Presente sa aktibidad si Ako Bicol Party List Congressman Atty. Jill Bungalon. Asigurasyon niya na daimauntok ang partido sa pagkondusir ng mga programa na makakatabang sa mga Bicolano, lalo na itong mga programa na mapangataman sa salud kan tao. Tarabangan Caravan, again, is yung konsepto nito is isang araw, no, na pagbibigay ng libreng serbisyo medikal, dental, and other services na pwede natin maibigay sa ating mga kababayang Bicolanos. Ito po ay whole year-round activity, no? Hanggang December po ito. So next po dito sa Camarines Sur is Tinambak. So doon pa may iba pong area po gagawin yung ibang Tarabangan Caravan. So ibig sabihin, iikutin natin ang 6 na probinsya ng Bicol Region. 11,000 na residentes kan banwaan ang natawan ng libreng serbisyo sa nasambit na pagtiripon. Kabali sa mga serbisyo na pig-opresir sa caravan, iyon libreng x-ray asin blood chem. May libreng gabot asin linig manin ngipon, libreng upaw, masahe asin libreng mga bulong. Nagkaigwaman ng local recruitment na interong naging posible sa tabang kan sa indang stakeholders asin partners. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Polinar.